Je viens d'un pays qui n'existe plus. Je ne peux qu'à peine imaginer. Des terres de l'Est, où le froid est pinçant. D'un aqueduc qui faisait trembler mon père dans ses cauchemars d'enfant. Je viens d'hommes et de femmes qui ne sont plus que des photos. Mine grise, insaisissable. C'est le petit peuple de Chaumont, dans l'impasse de Châteauvillain. Ça sent la gouaille et les destins serrés. Les enfants sont partout, ils poussent comme des champignons, ça ne tient plus dans les maisons. Je viens d'un monde qui sait ce que c'est que de se tordre. Et avec ça, en plus de la misère, en plus du dos voûté, il y a la guerre. Les hommes partent, les bombes tombent, et l'ennemi approche. Il faut partir. L'exode sur les routes de France. On a marché la peur au ventre. Mon père, nourrisson, braille en appelant le sein. Et dans ces charrettes surchargées, la peur se sentait jusque dans les tétés. Je viens de cette foule de couvertures, de sacs, de valises mal fermées, qui se pressent en direction d'Orléans, où l'on sera accueilli par l'oncle ou la tante. Là-bas, si on y arrive, on retrouvera peut-être aux côtés des cousins la joie simple de plonger dans les eaux de la Loire. Je viens du chemin de fer et des vieilles locomotives à charbon. Aimé et Marius suent sur des machines gourmandes qui demandent toujours qu'on les nourrisse à pleine pelletée. Paris, Bâle, vie de cheminot taiseux, aux mains musclées. On veille sur des camarades à qui on parle plus qu'à ses propres enfants. Et il reste de ces vies un visage épais, au nez de boxeur, et de ce nom que je porte, Godet. Sur l'autoroute, il y a d'abord ces noms qui sentent le grand vent et les embruns. Peupling! Cap Griné! Cap Blandé! Terre du Nord, aux trouées de lumière qui font valser les mouettes comme des cerfs-volants. Il y a d'abord ces noms. Peupling! Bonang! Ferkerk! Qui sentent la friterie, les rires de bière. Jour de carnaval au ventre rond. Et puis, il y a celui-ci qui vous annonce. Sangat! Et des grilles apparaissent. La Frétin. La forteresse surgit d'un coup. Terrain quadrillé, tourelles et chiens de garde. Ils ont inondé des zones entières pour les rendre inaccessibles à vos pieds. Ils ont clôturé, barré.
Long grillage sur le bas-côté de l'autoroute. Ils sont là. Partout les signes de notre violence. Les abords de Frétin prennent des airs de mépris barbelés. Je me souviens très bien du moment où je vous ai vu. 4 ou 5 d'entre vous marchaient sur la voie opposée le long de l'autoroute. Et puis, je vous ai vus encore d'autres, mais les mêmes, devant la gare du centre-ville, puis place d'Armes dans une boulangerie. Vous achetiez un pain au chocolat pour 5. J'ai cru que la boulangère allait pester, vous demander d'aller manger ailleurs parce que vous preniez trop de place dans la boutique, faisiez des miettes, inquiétiez les clients. Mais non. Elle a souri. Et un vieux visage d'accueil que le Nord garde en lui parfois, derrière ses yeux gris. À Grande-Sainte, je me gare sur un parking devant des petits pavillons résidentiels. Classe moyenne qui vit des dimanches aux couleurs de jours de semaine, sans gras ni éclat. Ceinture serrée sur la peur tenace de perdre le peu qu'on a. J'ouvre le coffre et m'assois pour mettre mes bottes. Et je m'arrête. Sur les semaines, il y a encore de la terre qui vient de là-bas. Boue séchée depuis plus d'1 an, venue de Kavergosk, où les Kurdes syriens avaient trouvé refuge chez leurs frères irakiens. Elle est là, par paquets entiers. Elle a séché, changé de couleur, est devenue beige clair. Elle tombe par miettes et paquets entiers sur le parking de Grande-Sainte. C'est juste qu'il en soit ainsi. Elle est venue de loin, la pluie et la boue de Kavergosk pour finir ici, faisant le même trajet que vous, de la pluie à la pluie. Et puis j'entre dans ce qu'ils appellent un camp, mais qui ressemble plus à un terrain vague. Et à Grande-Sainte de naufrage. Dès le premier pas, la boue m'avale les pieds, souciant de la terre qui vous aspire. Lutte des muscles pour s'en extraire. Le drapeau kurde flotte sur les tentes du camp, comme un hommage au pays quitté, comme le souvenir de leur fierté. On appelle ça un camp. Et c'est un terrain inondé de boue, sur lequel on a planté des tentes par grappe. Certains dans le petit bois, d'autres à découvert. Un dépotoir d'êtres humains. Tout baigne dans l'eau froide, dans cette boue aux 1000 bouches qui vous avale les pieds, qui donne aux hommes des démarches chancelantes. Enceinte du naufrage, calvaire des égarés. Les chevilles s'accrochent dans les branches ou se perdent dans les amas d'ordures. Il faut sauter de palette de bois en palette de bois et l'hiver ne fait que commencer. Il gèlera la terre, transformera cette boue en croûte épaisse. Les arbres se casseront dans un bruit sec. Et ces milliers d'hommes feront des deux mains de petits halos de souffle pour se prouver qu'ils vivent encore. Le monde est loin déjà. Le parking derrière moi n'existe plus. Ni la voiture, ni rien de ce que j'ai laissé. C'est là pourtant, à 100 mètres à peine. Mais le camp se referme sur ceux qui y pénètrent.
éventrées partout. Elles savent qu'elles ne seront mangées par personne et germent lentement, avec tristesse dans la boue, des vêtements en pagaille posés. Même le sol pour faire un tapis sur lequel le pied puisse se poser. Chaque tente est une montagne d'affaires, un chaos de misère. Welcome to the jungle! Disent les plus jeunes que je croise avec un sourire bravache pour dire: Oui, nous vivons comme des bêtes, mais nous oublierons. Seul contre la vie de demain, qui est là, dans les falaises blanches qu'on le voit le matin, en face, par grand jour de crin clair. Lorsque nous serons passés, nous tairons les temples montrés par le vent. Et vieillards peut-être. Il nous arrivera de frémir qu'en pensant un rat glisser dans nos draps. Mais nous rirons au fond, car cela voudrait dire que nous avons des draps. Welcome to the jungle. Jungle d'hommes épuisés par les rafales de vent. Jungle de toux, de fièvre, de raclement de gorge. Jungle de peur qu'on ne dit pas. À qui pourrait-on que l'on garde pour soi? Jungle de fatigue. Car il faut travailler ici, sans cesse. Se lever en pleine nuit pour planter les piquets de la tente. Heureux celui qui a un marteau. Heureux celui qui fait partie d'un groupe. Il faut creuser la terre, surélever la tente. Construire, si l'on peut, une baraque en bois. Il faut sans cesse donner de l'effort. Jamais de paix. La misère n'en connaît pas. Souillure de vie de rien. Sourire de honte. Kurdes, Vietnamiens, Iraniens, Afghans, côte à côte, résignés, insensibles à la douleur les uns des autres. Car il faut tenir. Ne se préoccuper que de soi. Choisir un ami ou deux et se fermer aux autres. Trop nombreux les autres. Grande, sainte, de honte. Sigy, la France, qui ne voit pas ses visages et ne leur offre que la boue. Grande, sainte, de colère. Sigy, l'Europe, qui se ferme comme une main peureuse. Je vous ai vu dans cette ville de tentes, de bois, de feux de camp. Khaled Jungle, Babel des pauvres, qui sans cesse croît, se défait, se reconstruit, au gré du vent, des arrivées, des ordres préfectoraux. Khaled Jungle, poussez-vous, et vous vous poussez. Débarrassez cette zone, et vous emportez comme d'étranges escargots votre parda de rien pour le planter ailleurs. Je vous ai vu dans cette ville, aux allées pleines, aux petits commerces improbables, où l'on vous soutire l'argent que vous n'avez plus. Carte téléphonique, vos yeux brillent. Riz, afghan, vos estomacs pleurent. Vous aimeriez retrouver le goût de vos mères, le temps d'un repas, mais cela a un prix. Et à Khaled Jungle, on ne fait pas crédit. Je vous ai vu. Et vous m'avez mené jusqu'à cette église. Un peu plus haute que les autres baraques et cerclée d'une palissade de bois. Sainte détresse des Érythréens. Je m'arrête. Je reste là. Et qu'est-ce que Dieu est venu faire ici? Une cloche pend devant la porte, on a habillé la façade pour Noël. Il y a donc des hommes, des femmes qui savent encore prier. Notre-Dame des jungles. Donnez-moi la force.
Notre-Dame des Jungles, faites que nous réussissions à passer. Sainte Mère de l'usure et de la honte, sainte solitude d'Afrique au milieu des dunes. Merci d'avoir construit cette église la plus belle que j'ai jamais vue. Merci. Elle est le signe de votre dignité. Je n'irai pas y prier car je n'ai pas de Dieu. Mais oui, elle est le signe de votre dignité et d'un espoir encore en vous, malgré la crasse et l'usure du vent. Notre-Dame des Jungles, veillez sur les tentes, les baraques, les désespoirs. Veillez sur la vie qui est là encore, s'accroche, lutte pour ne pas céder, résiste à la malnutrition, à la faiblesse, face au froid, aux fièvres et aux crachats. Notre-Dame des Jungles, on vous brûlera peut-être demain. Les incendies prennent vite ici et courent d'une baraque à l'autre. À moins que les pelleteuses ne vous renversent lorsqu'elles leur ont décidé. Pourquoi devriez-vous survivre à tout? Pourquoi ne connaîtriez-vous pas le même sort que ceux qui vous ont construit? Peut-être ne serez-vous plus là lorsque je reviendrai, à moins que vous avez existé, Notre-Dame des Jungles, et cela ne sera pas oublié. Je m'arrête là, sans entrer dans l'église. J'ai poussé la bâche qui sert de porte. J'ai vu les tapis propres, les petites lumières chiches mais joliment agencées. J'ai vu l'autel où vous déposez vos espoirs. Je n'entre pas. Ne passe pas le seuil. Car je ne suis pas un des vôtres. Mais je dépose dans le sable mouillé par la pluie les mots que j'ai en moi. Si j'y, la France, qui n'a pas le courage de ses valeurs. Si j'y, l'Europe et mon âme d'avoir vu votre misère. Si j'y, un peu de d'où qu'il soit, car en ces terres, le mot frère a été oublié. Et lorsque les pelleteuses auront fait place nette, lorsqu'elles auront piétiné ce que vous avez patiemment construit, elles s'apercevront peut-être, mais trop tard, que ce sur quoi elles roulent, ce qu'elles tassent et font disparaître, c'est notre dignité.
يما خراب زمان وعي خراب زمان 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 وعي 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 Depuis des siècles, chaque pays a connu ses réfugiés. Grecs, Turcs, Algériens, Siciliens, Pieds Noirs. Ceux qui fuyaient l'Andalousie d'Isabelle la catholique. Ceux qui partaient en Israël. Les Libanais. Je viens de cette foule pressée par l'histoire, mais du temple de Delphes aussi, et de la grâce de ses gestes, et du silence du cimetière marin de Sidi Bou Saïd. Je suis fils de blessures, de contractions, mais de la vigne et de l'olivier. Nous sommes vieux comme le monde, héritiers de villes rasées, de peuples en mouvement, du désir fou de bâtir pour l'éternité, d'offrir des temples, des statues à ceux qui nous suivront. Nous sommes les fils de l'incendie. Et notre devoir est de contenir les flammes. Chaque fois, le même combat renouvelé. Les contenir pour qu'elles rayonnent, plutôt que de tout brûler.
Dorune validem mavine, zozan buhare. Dorune validem mavine, zozan buhare. Sereciyatimni belfe, tipi bakere. Sereciyatimni belfe, tipi bakere. Çardem sancıyandaki Kurdistan işte. Çardem sancıyandaki Kurdistan işte.